Our doors are open. You are safe here. This is our